Nalpas tayo balayan. And once again, that's for Engineer Marcos Naganay. And kaduami apo idi dijay local government unit of Ramon isutimendro ng nag-transfer. Dikla mo na yan natatan. Di na kang ipablaak. Oh. Kaya dito ay good PM Manong June kina aring J. Mac. Kaya amin nakaruba tayo. Amin dito ay public market iti Ramon. Para kasi nga po yung kantang Baby Kenny Neneng. Salamat po from Alma de Guzman Pata. Yes, apo deta kano iti talagang most requested song as of this nag-aapit. Akas pa na detay may isang kaduatang musikero sa Jikawayan. Kuna na, nyaki din maanong Jun ti umakon nga mangkan kansyon dita Baby Kinineneng pa na ngay sulat at request da dito kasaran dito yung may data certified musician dayjay who wants to be a member of Isabela United Artist also. Yan. So, kengka ading Marvin, thank you so much. Kat dinawat naman ng DJ Scooter tayo sukanumot ti sumarasaro naman rin apo nga most requested Ilocano song requested. Kutar-kutar-tar. Ayan, kutar-kutar-tar. So, thank you very much. Kaya, sige man ikan taman ti kundaway. Datang nga sunata. Ang kabiyatan na. Ikapay basaan na kita dumapay nga panglao. Imbag na pa dito. Imbag nga pangal daw yung amin karuba. Happy Sunday. God bless you palagi mga idol. Wow. Nagyaman kami po. Idol Sirop ti Pandiling. Nga po. Salamat. Kunana ni Krishna Estrada. Okay, pagkikaisaan nyo kung apo ti mensahes, iti lang po Facebook live kumahangatil at ang messages na maulaw kami. Ado pa text kanya amin. Okay, dating nga apo, daday sonata nga Baby Kinineneng, kada kiti iso amin ang apo nga padami nga taga Ramon nga dito public market nga manariman apo nga lako, manariman nga agtsentsenda, manariman nga gumagatang, tumawtawar. Dagita bi na nga basket dito kada whatever, bawal ti plastic di jayan Aya. Basket ka nung ka-plastic mo la jay. Bayong. Bayong. Basket. English ti bayong. Ngaro Yeah. po, sumala kayo, special ka di jay adita po ayan ti Remar's Dry Goods. Yes. Ayan ni ading Alma. Nagbaliwen ti panawin ni Baby Kenny Neneng. Sa balin nagnaganda, nagrigat paya, baliksenin. Pati lang ken ugali, jakon na matarsanen. Awanen ni inukanan, nga mamuki diya panawin. Ayawanan, day di narumpi, ano umisan mapagbingi. At ay balasang anadamili, kalay santupay santumakuti. Ayawanan, din kami sala, kababaketen, kadito'y tenga. Dagitin neneng, nagpukaw da, ginuyod da. Ay awanan, ti maisala, intaray da. Ananusan minti babaket, tanu bumalsi ay napigket. Nagbaliwen ti panuwen ni Baby Kenny Neneng. Sa balin lagawanda, nuwag kawesda, kinurang tela, pati bantay iparangda. Awan ti prenot pag-aakda, awanen ni Ilocana, nga mamuki di yun unana. Ayawanan, day di narumpi, ano umisan mapagbingi. At ay balasang anaramili, kalay santupay santumakuti. Ay awanan, tin kami sala, kababaketen, kadito'y tenga. Dagitin neneng, nagpukaw da, ginuyod da. Ay awanan, tin maisala, intaray da. Ananusan minti babaket, tanu bumalsi ay napigket. Ay awanan, tingkang isala, tababaketen, tadito'y tenga. Dagitin neneng, nagpukaw da, ginuyod da. Ay awanan, ting maisala, intaray da. Ananusan minti babaket, tanu bumalsi ay napigket. Ay awanan,
tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, kagitin neneng nagpukauda, ginuyuda, ay awanan, tima isala, intarayda, ananusan minti babaket, nanubumal siya'y napiket. Ay awanan, tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, kagitin neneng nagpukauda, ginuyuda, ay awanan, tima isala, intarayda, ananusan minti babaket, nanubumal siya'y napiket. Okay, tatangar tapong nga kanito kahit kumot apong kablaawan ni bagat ko ti happy 21st wedding anniversary keng kami sis. Akita amat 21 years na nga agtip-tipon through thick and thin, agpinpin na sensya. Kan agaw-awir kada kiti ubing nga inta binuangay the family nga inta binukel and pag paspasensya amon no iti nairegalo laking kagat may sala nga cellphone. Di ka di. Hulugan pa. Ayan. Anyway, Vivo, that's from my panagkup-kupit ko nakaurnong amo tinya laki sa cellphone. Good afternoon also to my loving father, San Sebastian Ramon Isabela, Tatay Felix, and my kabagis Annabel Seriales. Ay takailata stay tuned. Kita no da request yo ay kita ipagayo laeng kada kita kaaruba dita no may padanon da ditoy. Ket kastamatan kada kita tidi ba sabi nga kabsat ko ni mana kong Regina de la Cruz nga manarimaan apong agplan-plano iti umadaning nga panagkarlaysa tay panganay na nga baron ni Bigoy wenno ni Gerald de la Cruz nga maikamang si Jaya. Jadi Nueva Vizcaya. Siyempre si Tati Agkansyon. EJ Dadete. Among Tabilla Beltran. Na iyakar di reception. DJ Bilya. DJ. Jadi. And kadagiti ka anak ni Nicky Boy, ni Venus. Mataman sa biyahe naman. Da? The Sir Nick Islam mga ko na panda Tarlac siya. Okay. Anyway, barbaring dumdum ngagda. And of course, tabalay, dakitan na kumat John Feliz, Jason, and Justine. And nikatugangak nga dijay balintukatok datang. Manarimaan na po na makibalbal sa iti pakasarmat po ni Mrs. Tessie Kalamkam. Siyempre, kamo no naka-on da sa radyo da jay hospital. Ini kakso dati radyo da, kablawak mo ni da nanay ko Lourdes, ni nanay Feli, kini ading ko nga Jalora. Diyan mo na sinupay kadwa data na yung bag nga panagdingdingig yan o dingdingig kaya man itata nga kanito ken kastamat amin yan nga agdingdingig itaran niya Gramon Isabela Crabahal family ijay mat Bila Carmen Purok 3 ni Auntie Alinay nga Bigwell kini Auntie nga Narcy de la Cruz kinamin ay nantilos pa kayam hamumalipatan da kita aya okay nga road here something from the Four Decade Duo's second album and this one goes out to my loving wife kan kadagit iso amin na pong agan anniversary second album or first? First album I should say from our first album yan kas makita bayati panagden nata kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal maysa di kay papanang tipod mo nga aya kas makita kas makita nakapinpintas kalata kas makita
kas makita ni patay lat magsinga di kay papanan tipod no nga aya kas makita at labas man ti adu at awen awang iti dwa-dwa taliawen da ken masdaan ti balay kita adwa dumteng amay librot istoryata tapno maamwanda tipod mo nga haya Konay kukuti, nagpudaw ka na konay. Ayan, si kana iti agsab sabon iti surf. Surf. Hang Ariel. Surf. Hang tide. Amay librot istoryata tapno maamwanda tipon no nga aya aliyawan bata tapno maamwanda